Ar Seiliog, croeso i'r rhaglen. Diolch am wneud sesiwn ni. Y caneuon ydych chi wedi wneud heddiw yma, be di cefndir y caneuon yma? Wel, mae'n rhedeg actually, mae'n un can o'r shuffles, ond y fersiwn byw dyn ni'n neud, os dyn ni'n neud o fatha band yn hytrach na lot o synth. So hwnna di'r un o'r caneuon dyn ni'n neud, Sgerbwd byw di'r o'r gan yna. A wedyn, yr ail gan ydi Dots. A wedyn mae gynna ni'n arall yn dod ffwrdd o Doppler ac enw hwnnw ydi Peroxide. So mae gynna ni un o bob record sydd yn sgwennu. Bach o amrywiaeth. Doppler yn rhyw fath o mini-album EP efo Turnstile. Be sydd tu ôl i hwnna? Wel, nath Turnstile jyst gofyn be oedd yn planio fi ac oedd gynna i gymaint o blaniau hynna wir a fi jyst eisiau gwneud cerddoriaeth. So, o'n i'n meddwl, swn i'n mynd draw ac yn gweld sut nhw'n gallu helpu allan, a maen nhw wedi bod yn gret. Maen nhw'n label sydd wedi gwneud lot o bethau fel... Maen nhw wedi gwneud lot. Do, Kate, Le Bon ac yn Ffrys. Ydych chi'n gobeithio felly teithio hwn bach ehangach? Da ni plannu teithio chydig yn ydyn. Gobeithio gwni fynd. Ond... Pam gynnu ni amser yna. Pam gynnu ni amser, da ni ffindio'r amser. Llun yn un brysur. Ach, ti'n gweithio llawn amser, wrth gwrs. Mae hew mwy na lai llawn amser. Mae Robin efo gerddoriaeth a dy waith hefyd. Gan i weld. Ie, sut wyt ti'n neud o? Ti'n yn recordio'r stwff yma i gyd dy hun felly? Do, dwi'n gwneud studio bach yn y tŷ, a jyst bron iawn bob nos dwi'n mynd yna, dwi'n treulio oriau, ponsio gwmpas efo botymau, pethau. Dyna beth dwi'n licio wneud. Ti wedi bod yn gwneud cerddoriaeth y dan ar Seiliog ers dipyn o flynyddoedd rwan, do? Wel, o'n i'n meddwl amdano fi, dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn gwneud ers 10 mlynedd o dan ar Seiliog, ond ddim wedi bod yn cymryd o'n serious iawn, o gyda ni'n gigs na'n byd, so oedd o just fi yn gwneud cerddoriaeth ac yn rhoi ar yr internet yna. A wedyn, so nath ni gael gig cyntaf, dyna pryd nath y band ddod at ei gilydd, a hwn di'r ar Seiliog da ni'n glywed rwan, ydi'r band yma. Be di'r gwahaniaeth? Achos oedd ti'n arfer wneud stwff lot mwy techno felly, oedd eich? Na, mwy sort of arbrofol synthi oeddwn i'n neud. Ond o'n i'n neud pob peth anyway, really, dwi'n gwybod. Mae Shuffles o'r EP cyntaf, mae hwnna yn gytseiniadol synth di hwnna. So dwi wedi symud ymlaen fan, a mae'r band yn fwy o hwyl mewn ffordd, cael mwy o bobl yn involved a chwarae yna. Dwi'n meddwl bod eich cerddoriaeth chi, yr EP nath o allan ar pesgi yn siwtio y label yn berffaith. Be ti'n feddwl o'r scene gerddorol yn gyffredinol, neu jyst yn Gaerdydd, ond yng Nghymru ar hyn o bryd? Wel, dwi'n meddwl ar hyn o bryd, mae'n iach iawn, dwi'n meddwl. Bandio fatha Sen Segur, a mae'n bethau rili da yn dod allan. So, na, dwi'n meddwl bod o'n iach ar hyn o bryd, sy'n i ddweud. Chi chwarae yn Festival No. 6 am yr ail dro eleni. Sut nath hynny ddod o gwmpas? Wel, nath ni chwarae'r llwyfan Finders Keepers Wyn Detha, so Andy Votel sy'n trefnu hwnnw, a nath o just... Oedd yr email nes i gael gan efo, actually, yn... Dwi'n meddwl, fatha 6 eto, dyna gyd oedd yr gwahoddiad, so ia, nes i ddweud, so... Fel am yn nid i. Dyna sydd nath ni gael, dwi'n meddwl. Ran gwneud gwyliau fel a chwarae gerddoriaeth i gynulleidfa hollol newydd, fresh. Sut brofiad ydi o? Ydych chi'n mwynhau jyst agor o i lwyth bobl newydd? Ie, mae'n fwy o hwyl rhywsut yn dydi. Yng Nghymru, ti'n nabod lot o bobl yn y pethau, so pan ti'n chwarae i gynulleidfa hollol newydd, mae'n teimlo'n fwy rhydd rhywsut, ond mae hyd yn neis gael bobl ti'n nabod yn y gynulleidfa. Ond ie, mae'n hwyl yn dydi, pwy bynnag di'r gynulleidfa, dwi'n meddwl. Mae'n neis gwybod os di rhywun yn dod yn ôl at ti wedyn ar ôl y sioe a deud o, nes i... Ie. Ni'n gwynhau efo. So dofyn wrach bod nhw... Dwi wedi clywed neu o'ch nhw'n cared heipio. Dod i mewn i rando. Mae'n dda gweld lle ydych chi'n dod o Cymru. Dwi'n gan hapus ydw. Nes i ofyn hyn i y Niwl pen nath nhw ar yr rhaglen. Maen nhw'n band instrumental Cymreig. Dych chi hefyd yn instrumentals Cymreig. Lle ydych chi'n meddwl, ydych chi'n ffitio a wyt ti'n meddwl bod yna bod o'n haws pen dos na ddim barrier iaith rhwng chdi a'r gynulleidfa? Ie, dwi'n rhoi wedi meddwl, mae'n barrier ar Seiliog, so ti'n syni faint o weithiau dwi'n gorfod trio egluro. Dwi'n meddwl yn chwaith na chdi, ond pan ti'n trio egluro i rhywun sydd yn siarad Cymraeg, sut i ddeud o be mae'n feddwl, mae hwnna'n digon o barrier iaith, dwi'n meddwl.
sôn am gael geiriau mewn i'r caneuon wedyn. Na, na ni'n meddwl fynd am rwan. Os ydych chi'n cael yn bod yn fand cefndir i unrhyw artist yn unrhyw le yn y byd, Unrhyw le yn y pwy byd. ydych chi'n meddwl os ydych chi'n ddewis? Dwi'n yn gwybod. Dwi'n gwybod. Sut ti ddewis? Wel, so neis, wrach, ychwanegu at fand sy'n yn barod, ond dwi'n gwybod hefyd. So chi'n gallu fatha ymuno efo band a jyst bod yn fand cefndir i fand sy'n bodoli yn barod? Neu ychwanegu mwy o sŵn. Ella sy'n gallu mynd bach o lanast, ond... Rwy'n fan pop neu bach os ni'n gallu cymryd drosodd, dwi'n gwybod na. Ffina. Ffina, ie. Angen band. Ti'n meddwl? Ie. Dwi'n meddwl gofyn yn dweud. Sy'n yna, os yw'n modd gweld yna, mae'n rhaid i ddweud.